Asathi ndiqhwatyelwe umntana ma. Can you imagine? Ngena wena. Iza. Yile ntombazana ndiyiqhwabileyo. Ewe mama nguye lo. Hayi. Avela nathi thaxa ofisini yam. Ngobana abangoku ngiqhobela ntoni unyana wami wena? Ngiqhobela ntoni? Babes, ungafuni sixabane please. Jonga, ungakulingi uthi nyapes. Ungakulinge uthi nyapes. Jonga sisi, kuse ofisini yam apha. Mamela ke deputy, mamela. Ndifuna simamelisane mina nawe. Andizuthumela umntana nesikolweni ba azofumana imfundo. Xa ifika endlini yakhala uqhwatywe nguwe. Xa ingaluviyo uswazi ndimthini? Hayi ndibuza kuwe ke ngokumzali. Xa ingaluviyo na uswazi ndimthini mina? Sufuna ndibe yenye into sisi. Sufuna ndibe yenye into. Dawuba yenye into. Ngoba umntana. Nyanam lo. Jonga. Nami ndiyakwazi uba yenye into. Angwe wedwa ukwazi uba yenye into. Nami ndiyakwazi uba yenye into, babes. Hayi mani. Kwenzeka ntoni ngoku ingxolo engaka igcwele iofisi yonke le ngxolo yenu. Kwenzeka ntoni ngoku? Buza pha, kusekela nqununu wakho. Buza yena. Buza pha kuye. Ye babes. Thinithi xa le ntombazana sikuthi nye babes. Mani kaloku imani. Kufika le ntombazana apha igalelekile. Jonga, andiyo ntombazana kuwe. Sombiza intombazana ugqiba uqhwaba unyana wam. Uyintoni ke? Yabona ke mna ndaske ndinivule mna bafazi. Nenze le drama yini. Ndaske ndinivule ndiniyeke mna. Ndithi what? Ivulele ngoku mani. Ivulele mntana sekhaya. Come on. Ivulele. Jonga ndakubetha wena. Ndakubetha Miss Jack sogqiba uyondibambisa. Andithi unemali wena ebhenki. Njengoba mna ndingenayo ungiqhwabela unyana. Ndakubetha mna. Ugqiba uyondibambisa. Ndakuxelela. Ndakonzakalisa. Sawugqiba nonyana wakho ndimkhuphe out esikolweni. Niwakunyanzelekanga. Wazibona uyideputy ngoku siqhwabela abantwana uyaqhwaba qha wena. Hayi ahambi kanjalo kaloku. Nelungelo namntana, nelungelo. Ni-right njengoba ndiyabaqhwaba noba ndiyabakrwitsha. Jonga, ndingumama kaLilitha ke mna. Ndakubizela abahlali sivalo isikolo. Yandiva? Wamakela amazwi ndakubizela abahlali mntana sekhaya. Sivalwe esi sikolo uphelelwe ngumsebenzi. Xesha laloo nto mna. Ndikwiposition ephezulu nje ndizawutransfera. Yavuya wena. Jonga iposition ephezulu. Bethunani, please masiyisolveni mandlento, iyasolveka lento. Hey, akho nto sizayisolva apha tata ndini. Akho nto sizayisolva apha ndiqhwatyele umntana. Sokuthi tata ndini. Kula, Ndihloniphe. Andifumani intlonipho. Ufuna ntoni khona kule nto ngutata? Kungakho usiyeke sitsalane inwele nale ntombazana. Usiyeke sitsalane inwele. Ufuna ntoni wena ungutata? Ndakwenza njalo mna. Ndakuniyeka mna. Andiyonqeni uyenza loo nto leyo. Thini? Uzosiyekela nto. Uligwala kanti. Uqha uqhaba abantwana. Dila nam, mama wakhe. Dila naye. Iza. Qhaba apha kum. Iza. Khanto nzayidila nawe. Xa irongo into ethethelela umntwana sisi. Abantwana bengava nje ngabazali abathethelelayo. Kungxaki mama masigoduke. Teni ungandiqhwaba. Jonga, asigoduki apha. Awuzumane ubhulishwa ziititshala wena. Phumani, bakhuphe Mr. Hlubi. Security! Ewethu, Bastilishane mna nawe. Uzandiqhwaba ngale nto yenzayo. Ndifuna loo nto, ndithi kwazulu uyenza Lilitha. Kwazulu umqhwaba yena, ndifuna uyifaka phaa kuwe ke ngoku. Ubona uzawuphindisa na. Xa ndithe ndiyayifaka phaa kuwe, ndifuna ubona uzawuphindisa na apha kum. Kwazulu uyenza unyana wam, uzawukwazi na uyenza phaa kum. Hey, eklasini wena Lilitha. Uhamba naye. Jonga, ninganibambi ndiyeke ndifuna uthina ngale nto mama. Wena awuya kumosha jini. Lilitha. Ye eklasini mfana wami, ye eklasini. Yo. Okay. Shini, hayibo le ntombazana. Sukuthi hayibo le ntombazana Miss Jack. Sukuthi hayibo le ntombazana because ngalamini leya ubuxake kwamna ngalamini sidesa uthe wabiza uTastera. Kwenzeka ntoni? What do you mean na Mr. Hlubi? Awungomntu onjena kaloku wena Miss Jack. Awungomntu onjena. Thetha. Ntoni likudlayo? Vele uyikhuphe ngomlomo. Thetha nathi sizicolleagues zakho. Thetha. Kwenzeka ntoni? It's just that there's a lot that is happening. Thetha kaloku sisi colleagues zakho. Thetha.
Wenzeka ntoni? Yoba ndifumane indawo zebunyana wam is dealing with drugs. Nawe uvalelwe. But bengafanelanga ukhuphela istress kula mfana ulilitha man. Like, I don't know how to deal with this. I really don't know. Kagoduke kwangoku man, Miss Jack. Kagoduke. Sawumxolela uprincipal uba umkile. Yo, Ungixolisele kulilitha please. Hayi kaloku befama nguwe uyuxolise nothi mna. Yafama nguwe uyuxolise phaa kulo mfana ulilitha. Andinokwazi mna. Ucinga ngandixolela. Umntana ulilitha, umntana uza kuxolela man. Yo, nazi uba bendiphungiti phaa. Yo.